человек-легенда, который создал собственную ижевскую оружейную школу вместе с Тодмо конструкторлэн улон сюресэз, туспуктэмъёсыз, дано ужъёсыз, соослэн историзы — ваньмыз со Михаил Калашниковлэн 100 ар тырмонэзлы сӥзем адӟытонын. Соос Балезиное Калашников нимо музей огъетысь ваемын. Нош куд-ог арбериос ёросысь история но шаертодонъя музейысь ик возьматӥсько. Кылсярысь, Мозамбик элькунлэн коньдонэз, солэн вылаз но Калашниковлэн автоматэз суредамын. Туж умой татын именно Балезино ёросын шуыса та выставкамы ужа. Малы ке шуоно, Ижевск каре, Ижкаре мыныны кыдёкын, а татын гожко но лыкто пиналъёс. Та вертикальной витрина котырын до того бергало. Кыӵе пӧртэмлыкъёсыз вань тӥрлыкъёсын, тӥни соосты до того учкыса сыло. Пиналъёслы сяна, адӟытон тунсыко луэ бадӟымъёслы но. Наталья Владыкина кепыраса шуэ: та дырозь дано конструктор сярысь рос-прос уг тодӥськы вал. Калашников мар автомат выпустить кариз шуыса, тодӥськом вал-а. Пыр-поч, прочь валан сойзэ. Уг тодӥське вал. Нош табере? Табере тӥни пыр-почгес валамы ни, мар со, кин со адями. Пиез ваёно татчы марым карыны, пыри-пие будэ. Мед адӟоз, кыӵе со марым кариз, мар лэсьтӥз, мар поттӥз. Передёргиваем затвор. Нажимаем на спусковой крючок. Тунсыкоез, адӟытонын Калашниковлэсь автоматсэ сэртыны-бичаны луонлык сёто. Кин ке воксё автоматэз нырысьсэ сэрттэ, нош куд-огез кӧня ке секунд куспын бича. Кӧня ке арня ӵоже ини татчы вуылӥзы гуртоос, дышетскисьёс. Мы рассказываем и показываем об тех предметах быта, среди которых проходила его жизнь, об его семье, об его окружении. И они могут не только посмотреть эти предметы, но большинство предметов мы разрешаем и потрогать. То есть она вот у нас такая ещё и интерактивная получается. Нош оштолэзе та адӟытонэз воштоз ини мукетыз. Глазовысь шаертодонъя музейысь Акашкалы сӥзем выль адӟытон ваёзы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Главное при разборке, сборке автомата Калашникова, чтобы не осталось лишних деталей.